tilgangur með haustmótinu fyrst og fremst að við séum bara að koma saman og skemmta okkur. Þetta svona uppskeruhátíð, þannig við erum að halda upp á það sem við gengið vel hjá okkur og það ansi margt sem við gengið vel, miklu meira heldur en það sem við gengið vel. Þannig að það sjálfsögð ástæða til þess að aðeins að hérna sletta smá klaufunum fyrir það. Síðan erum við aðeins að svona benda fram á við, hvað við ætlum að gera framundan og þar snýst þetta fyrst og fremst að nýta möguleika upplýsingatækninnar til þess að hjálpa viðskiptavinum okkar að tækla framtíðina og tryggja að þeir séu áfram með okkur í framtíðinni.